Noj qab thiab nyob zoo. Hnub no yog vas thib 19 lub 8 hli 2026 lawm na. Zoo siab thiab ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus. Thaum nej los pom no los nej los pab kuv like, kuv share, kuv tiv tam pub kuv thiab na. Es cia siab rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no ces rov qab tuaj ntawm thaj chaw tshiab na. Lub neej ua dag ua zog ces cov phooj ywg tsis muaj qhov chaw yuav nyob kom ruaj ntseg li. Nyob qhov ib ntus, nyob qhov ib ntus. Yus txom txom nyem ces koj yuav tau tuaj ua dag ua zog, tsis tau nrog poj niam me nyuam, tsis tau nrog tej kwv tej tij nyob pem vaj pem tsev li luag lwm leej lwm tus na. Es hnub no ces thim ngam npam nploos hav xam nyob Luam Npas peb rov qab tau tuaj saib qhov tsua, tau tuaj tho qhov tsua, zov qhov tsua nyob rau pem qhov Nab Khoom ob, nyob rau zos Huaj Kheb yav pem no na. Es tus choj kev tsheb lawv fais ces los rau sab tim no, tawm plaws los sab tim no los. Ces yav pem no ces mus rau yav Ua Dom Xais lawm na. Yav kuv thaij no ces mus rau Ua Dom Xais lawm ho rov qab los rau sab tim kuv tim no ces yog nim no los rau yav Luam Phaj Npas lawm. Lub neej ua dag ua zog ces yuav tau khwv, luag txib mus twg ces yuav tau mus ntawd na. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, hnub no ces ho tuaj nyob thaj chaw ntawm no. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus thaum nej pab caum thiab pab tiv tam kuv thiab, es kuv thiaj li muaj dag muaj zog ua pub rau peb sawv daws tau saib na. Pem no ces yog teb nplej na, qhov no ntsia ntsoov pem ces yog teb nplej. Lub zos Hmoob no mas ces nyob pem qaum qhov no lawm, pem no pem roob pem no lawm. Thaum ntej mas lawv nyob rau yav uas ze dej nyob rau yav hauv no tab sis mas hauv qab ncaj ncaj ntawm no hauv tiam sis mas lawv yuav ua lub khaj nrad ces lawv yuav teev khaj nrad ces dej yuav nyab tuaj ces thiab no lawv nyab nrad los rau pem no. Ces zaum no kuj tau tuaj khwj vaim tuaj nyob pem no ua hauj lwm pem no, tuaj saib qhov tsua pem no. Tsoom phooj tsoom ywg, thov nej pab txhawb nqa thiab nej pom los thov nej pab hlub pab hmov tshua thiab nawb. Es cia siab rau nej txhua leej txhua tus xwb os. Lub neej txom nyem ces yuav tau khwv ua dag ua zog ua qhev rau ub rau no, luag txib ncab ces yuav mus ncab, luag txib nkhaus ces yuav tau mus nkhaus nawb mog. Es hnub no ces tau tuaj nyob thaj chaw ntawm no dua. Qhov no mas yog ib txwm yog cov chaw uas thaum ub lawv ua kev tsheb lus fais ces npaum li xav lawv tuaj taab tsev nyob ntawm no, es lawv ua txoj kev tsheb lus fais nrad ces lawv nyob pem no mus ua. Ces zaum no ob lub no mas lawv kuj tseem tsis tau rhuav vim rau qhov tias tseem muaj tej chim yog muaj kev tsheb puas tej no ces lawv tau tuaj kho, sawv daws tau tuaj nyob, ces lawv thiaj tseem tsis tau rhuav, tseem muaj tej khoom li pov pawg lug li tej no. Tuaj nyob thaj chaw no kuj yog ib qho ntsia kuj xis nyob tsawv thiab na, toj roob hauv hav kuj yog ntsia kuj yog koom tau zoo thiab. Ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg, nej pab caum thiab tiv tam kuv. Ib hnub tom ntej no seb lub neej ho yuav mus li cas thiaj tau tsom rau peb sawv daws tau saib. Muaj ua kaj yuav tau mus nce roob nce hav caum nas caum noog thaij tej qho uas kev lom zem pub rau peb sawv daws tau saib. Ziag no ces tseem tuaj tuaj ua hauj lwm ces kuj sij hawm los kuj muaj thiab, muaj tsis ntau, ces kuj tej chim nco thaij ces kuj thaij, tej chim tsis nco thaij ces kuj tsis tau thaij rau nej sawv daws tau saib. Muaj qee zaum nws kuj tu ncua thiab los thov zam lub txim, es thov nej pab txhawb nqa os. Cov no ces yog peb cov hom pham sawv daws tuaj nyob qhov no. Nyob tau kho siab kawg, txawm li cas los xij peem, yus txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ces tsis ua ces yuav tsis tau noj tsis tau haus, ces thiaj lam peem peem tas zog. Kawg yus tsis tuaj ua dab zog los lub neej txom txom nyem ces yuav tau tuaj ua dab zog. Thiaj hais ntawd rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, es thiaj thov nej pab txhawb nqa thiab na. Kev tsheb lus fais na, chim no ces tsheb lus fais kuj yog tsis tau los, ib pliag saum toj no ces tsheb lus fais mam los. Lam tsom tsom li no pub rau nej sawv daws tau saib, muaj dab tsi los nej ho pab caum pab tiv tam, kom like kom share pub rau kuv thiab. Thaum nej tau pom los peb ho ua phooj ywg hauv no sib pab sib hlub thiab nawb mog. Es nej pab txhawb nqa kuv thiab, es kuv los pab txhawb nqa nej thiab. Es pab nias lub taub teg, nias lub siab, nias tiv tam pub rau kuv thiab na, es kuv mam li nias tiv tam pub rau nej rov qab os mog. Es tham li no xwb, es mam sib ntsib dua.